Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Ntawm no kuv tij laug Laim zoo siab caw nej rov qab los koom nrog kuv dua thiab. Hnub no hnub vas thib 26 lub 11 hlis xyoo 2025, kuv tij laug Laim rov qab coj peb los taug me ntsis xov xwm thiab los update xov xwm rau nej kom nej paub hais tias tsov rog mus zoo li cas lawm. Ua ntej tshaj ntawd mas kuv yuav tham me ntsis ya ya sab nraud rau nej tso peb mam mus nkag kiag tias lawv mus txog qhov twg lawm no na. Kuv hais rau nej tias tam sim no ces teb chaws Ukraine los yog nom tswv ntawm teb chaws Ukraine uas yog President Zelensky no, lawv cov neeg thiab lawv lub teb chaws yeej tag tswv yim na tam sim no na. Tag tswv yim tiag tsis paub yuav txoj hau kev yuav tawm li cas li lawm. Ib ces xiam teb xiam chaw, yus yuav tsum tau tswj tso teb tso chaw, txiav teb txiav chaw rau luag kav, rau yeeb ncuab tuaj tswj tuaj kav. Ob ces yog yus puas xiam yus tus phooj ywg uas ib txwm pab pab yus uas yog tus uas yeeb ncuab ntshai tshaj mus xwb. Qhov kuv hais li no mas vim li cas kuv thiaj hais li no? Tam sim no mas Ukraine yeej tsis muaj txoj hau kev tawm li os no na. Vim hais tias teb chaws Ukraine no lawv tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws uas lawv xav hais tias yuav nyob rawv ntawm lawv ib sab tuav lawv txhais tes thiab puag lawv xub pwg na, lawv tus phooj ywg ntawd tam sim no mus tuav tes nrog lawv tus yeeb ncuab lawm no. Yus tus phooj ywg uas yus xav hais tias ib sim neej ntshe yuav tsis tig rov tawm tsam yus tam sim no mus tuav tes nrog yus tus yeeb ncuab lawm, ces thaum no ces yus yeej tag kev tiag. Teb chaws Ukraine ntawm no ces qhov lawv tseem lawv pheej tsis ntshai, lawv muaj peev xwm ua rog nrog Lav Xias, tawm tsam Lav Xias txhua hnub txhua hmo ces vim yog muaj Meskas yog ib tug pab lawv nyob hauv xwb. NATO yeej heev kawg thiab tiam sis mas NATO los NATO yeej pheej pha Meskas thiab xwb no. Meskas yeej yog lawv lub hauv paus lawv cia siab thiab xwb. Ces tam sim no Meskas tuav tes nrog Lav Xias xwb. Lav Xias thiab Meskas ua phooj ywg ne, yus tus yeeb ncuab thiab yus tus phooj ywg rov qab ua phooj ywg ne. Ces tam sim no nkawd sib tuav tes lawm nkawd ho tsis ntsia yus ne, thaum no lawv muab yus pov tseg rov qab ne, yus ho yuav ua cas na? Ces qhov teeb meem ces yog qhov no na. Mas raws li tam sim no mas Donald Trump thiab President Putin nkawd tsab ntawv uas nkawd tsab cai uas nkawd tawm los na, tsab uas peace plan no yom, nkawd qhov phem kas uas nkawd tawm los muab coj rau Ukraine kom Ukraine cia li txais yuav no mas President Donald Trump yeej cia li npam qhab li xwb, cia li kom nom tswv ntawm teb chaws Ukraine no cia li txais yuav qhov ntawd. Yog tsis txais yuav no ces Meskas yuav tsis ua phooj ywg rau Ukraine, yuav tsis pab Ukraine lawm no ces thaum no Ukraine yeej tws kev thiab. Ces Ukraine yeej tsis pom qab yuav ua li cas no ces Meskas thiab Lav Xias tsab cai no sib tham no ces cov ntsiab lus loj loj tseem ceeb nyob hauv ces twb yog cov uas yav tas los uas Lav Xias lawv xab nawm tas li uas Ukraine yeej txais yuav tsis tau. Yog hais tias Ukraine txais yuav tau tej no ces tsov rog twb xaus tas yav tas los los mas. Es twb yog Ukraine tsis txais yuav tej no, tsov rog thiaj sib tua los txog niaj hnub tam sim no, thiaj tsis muaj hnub xaus thiab tua los tau plaub xyoos no ces txawm yog cov qhov loj loj tias Ukraine tsis txhob koom nrog NATO, Ukraine txiav av li ub li no yuav tsum cia Lav Xias tswj, tsis pub Ukraine muaj tub rog, tsis pub lwm lub teb chaws tuaj tsim riam phom lossis tsim tub rog hauv teb chaws Ukraine. Ces tej no twb yog tej uas yav tas los uas Ukraine txais yuav tsis tau es thiaj, tiam sis mas Lav Xias yuav kom Ukraine ua li ntawd no ces Ukraine tsis kam no ces thiaj li sib tua los txog tav no. Ces tam sim no ces President Donald Trump nkawd thiab Putin nkawd sib tham es niam muaj ib qho tshiab tsi, cov qub xwb yom, raws li peb mloog xov xwm Meskas tham no cov qub tas li, cov qub tas li, tham mus tham los zoo nkaus tseem hnyav zog thiab. Ces tam sim no ces Meskas los, Meskas hais tias tuaj Ukraine tog pab Ukraine no los tam sim no Meskas ua li kuv hais ntawd, yus tus phooj ywg zoo tshaj yus xav hais tias ib sim neej yuav nyob rawv ntawm yus ib sab tam sim no mus tuav tes nrog luag lawm no. Ces yog nej saib qhov no ces nej yeej paub tias vim li cas teb chaws Nplog, lub teb chaws Nplog no ho tsis koom tes nrog Meskas, nej saib nej yeej paub mas na. Qhov no mas kuv tsis yog thuam, tiam sis mas kuv hais rau qhov no rau nej xav xwb na, rau peb sawv daws xav tias nej saib qhov no ces nej yeej paub lawm. Vim li cas kuv thiaj hais no, lub teb chaws Meskas no mas kuv hais ncaj qha rau nej tias zoo li nom tswv ntawm teb chaws Amelikas no mas zoo nkaus luag vam phom paj nyom na, luag hais tias vam phom paj nyom, zoo nkaus luag xav tau yus xwb, luag xav tau thaum yus muaj qhaj lossis yus muaj nqes xwb. Thaum yus lub tswv yim puas tsuaj ces luag saib yus niag dev xwb na, zoo ntawd na. Ua li uas peb Hmoob hais uas thaum yus lub tswv yim tau noj ces luag saib yus zoo li diav ntsev, tab sis thaum yus lub tswv yim puas tsuaj ces luag saib yus zoo li niag dev na. Ces Meskas yuav pab Ukraine no los Ukraine lub teb chaws yog teb chaws me xwb es Meskas pab, Meskas tias Meskas yuav tau dab tsi na, nws zoo no na. Ces yog hais tias yuav pab Ukraine tua Lav Xias no mas Meskas tsis xum los, Meskas xum mus tuav tes nrog Lav Xias los no xwb na. Zoo ntawd na, ces luag yuav pab koj no los luag yuav tsum tau ib yam dab tsi uas koj them tau rau luag ua rau muaj txiaj ntsig rau luag mas luag thiaj kam pab koj xwb. Tib neeg ntiaj teb ces yeej zoo no xwb mas. Ces nej thiaj pom ces cov teb chaws loj nyob, txawm yog peb ua neej nyob ntiaj teb no los yus mus ua plaub ua ntug yus kwv tij tsawg tsis yeej luag kwv tij, luag kwv tij coob luag yeej yus, thiab yus txom nyem yus tsis yeej luag, luag muaj nyiaj luag yeej yus. Them tiaj tias rooj plaub ua ntug hauv lub zos xwb os. Nais npab pib ntawm nais npab mus txog rau hauv xam loj mus txog rau ntiaj teb no los kev ua plaub ua ntug yeej tseem tib txoj cai no na. Yus lub teb chaws me thiab yus txog pluag txom nyem ces txawm yuav ua plaub ua ntug tsis yog ua plaub ua ntug zej zog xwb, ua plaub ua ntug ntiaj teb sib txeeb teb xib chaw no los yus yeej swb no, zoo li ntawd na. Mas yog hais tias raws li saib tam sim no xwb ces yav tas los mas kuv tsis paub thiab os, tiam sis tam sim no ces yus ua li hais yus kawm ntawv kawm ntaub kawm ntawv dog dig ces yus kuj los mloog mloog Meskas tej niag xov xwm no ces yus paub lawm hais tias vim li cas peb teb chaws Nplog thiaj li ho tsis koom nrog Meskas. Meskas vam phum npab nyom li no xwb ne, nws yeej ntshai Lav Xias ne, nws yeej tsis muaj peev xwm yuav hais tau Lav Xias ib los li ne. Raws li peb saib cov xov xwm yav tas los President Donald Trump thiab President Putin nkawd tuaj sib ntsib rau Alaska tej no mas, yawg nom tswv President Donald Trump mas yeej hais tsis tau ib los li os, yeej hais tsis tau ib los hnyav rau yawg Putin no rau peb mloog li na. Nej tsis ntseeg kuv, nej mus tshawb qho los saib me. Yawg hais tsis tau ib los, yawg hais los txog nkaus ces yawg tias, yawg Putin no mas kuv tsis tshua txaus siab rau yawg na, yav tas los xav tias ntshe yawg tsis zoo no tab sis no yawg zoo na. Tsuas hais tau tib los no xwb na. Es hais tsis tau ib los hnyav hais tias yuav tsuam tsuj nias na. Muab tej niag tub lab kiv tej niag no coj tsuam tsuj nias teb chaws Lav Xias no mas tej no tsis vwj lawm, rau qhov tias luag twb tsis yog ib lub teb chaws xwb ne, muaj Suav muaj India muaj cov teb chaws nyob sab hnub tuaj no ntau li ntau, luag tsim riam phom luag ntse li ntse. Hauv lub teb chaws Lav Xias luag mus via kev thub lab kiv hauv lawv lub teb chaws xwb na, lawv yeej muaj txiag nplua nuj txaus tsim riam phom ntse txaus lawv lub teb chaws na. Yog lawv tua ces lub teb chaws twg ces lub teb chaws ntawd tsis ua khib nyiab xwb yog. Mas qhov no yog ib qho uas peb saib no xwb ces peb yeej paub tias vim li cas teb chaws Nplog thiaj tsis koom rau teb chaws Amelikas. Tsis koom los yeej zoo thiab, vim rau qhov teb chaws Amelikas no mas yog muab hais mas thaum yuav tuag, yuav tuag tiag tiag luag ntshai na. Ho zoo li Suav thiab Lav Xias mus rau cov teb chaws sab hnub tuaj no mas luag yog communist, ces luag tsis ntshai tuag li os no. Luag tua ces tua tiag tiag, tuag kav liam li xwb os. Ho ntawm Meskas ces Meskas tsis ua tsis tau li ntawd, Meskas tsis kam ua li ntawd ces qhov no yog qhov teeb meem nws. Yog yuav muab hais kom nkag siab yooj yim ces nyob hauv ntiaj teb no ces leej twg heev ces leej twg tau nyob saum thawj no xwb no mas. Leej twg heev tshaj, leej twg ua tau txiv tshaj ces tus ntawd yeej kawg tau tus thawj no xwb mas. Zoo li ib pab tsiaj uas tus twg tawv tshaj ces tus ntawd yeej nrau cov niag khiav tas, tus ntawd tau kav maum na. Yeej zoo li ntawd na, hauv lub ntiaj teb no ces yeej zoo li ntawd xwb os. Ces kuv lam muab tham me ntsis li ntawd rau peb xwb yom. Dua li ntawd no mus kuv ho yuav los txhais yawg cov ntawv yawg sau rau peb mloog saib yawg hais li cas tiag tiag na. Ces nej saib qhov no, qhov no yog yawg sau tawm hauv tsev dawb tuaj na, lawv tias White House no na, tsev dawb hauv teb chaws Amelikas tuaj. Ces kuv yuav tsis muab nyeem tag nrho ib pab nyuaj zuj zus lossis ib kab zuj zus txhais, tiam sis kuv yuav muab txhais lub ntsiab tseem ceeb tias yawg hais dab tsi nyob rau hauv no xwb na. Hauv no mas yawg daim ntawv no yawg sau tias ib as thiv dhau los los ib ob as thiv dhau los no mas Donald Trump lawv team ua hauj lwm na, lawv pab pawg ua hauj lwm tau ua hauj lwm nrog rau sib tham nrog rau Lav Xias thiab Ukraine no kom ua tau kev thaj yeeb rau ob lub teb chaws no no ces yawg hais tias tham tau mus zoo kawg nkaus li lawm. Ces yawg yeej hais qhov no tias lub hom phiaj ces yog tham phwj kom tau kev thaj yeeb rau Lav Xias thiab Ukraine xwb no. Mas yog thaum ub lam yog yawg ua nom mas tej tsov rog no yeej tsis muaj tshwm sim ib zaug li. Yog yawg tau ua nom ntxov dua no mas tej tsov rog no yeej tsis tshwm sim no, yawg hais khav ntxhias li ntawd na. Ces zaum no ces kev tsov kev rog loj heev lawm. Lub hli tas los no xwb muaj cov tub rog uas tuag kom yog 25 phav leej liam no. Ces thiaj li muaj qhov uas tauj loos sib tham zaum no uas yog tsim los ntawm President Donald Trump lawv teb chaws Amelikas ntawm no ua cov tawm phem. Ces lawv qhov tawm phem no mas lawv hu tias 28 points no, 28 point peace plan no ces 28 qhov no los mas muaj 28 qhov no mas lawv hais li ntawd. Tiam sis mas kuj tsis tau phem phem los yog muab qheb tham los meej meej hais tias muaj dab tsi dab tsi nyob rau hauv thiab, tiam sis kuj muaj raws li cov kuv twb piav rau nej lawm hais tias faib av Ukraine rau Lav Xias li ub li no thiab tsis koom nrog NATO li ub no no ces kuv twb tham tham ob peb daim nyuam qhuav update xov xwm tsis ntev los no nej mam mus mloog ntxiv na, yog nej xav kom nkag siab hais tias nom tswv ntawm teb chaws Amelikas no muab ntaub muab ntawv los kom teb chaws Ukraine txais yuav no, xaus kev tsov kev rog es teb chaws Ukraine yuav tsum swb dab tsi rau Lav Xias no ces kuv twb tham ua ntej ntawd os. Ces yawg Donald Trump sau ntawv ntawm no mas yawg hais tias teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine no nkawd ob lub teb chaws twb pom zoo cov ntau lawm, pom zoo cov ntau lawm, mas tshuav me ntsis qee qhov tsis tau pom zoo pes tsawg xwb no ces tib lub sij hawm tam sim no ces Meskas muab kho kho me ntsis no xav, President Donald Trump lawv muab kho kho me ntsis ces lawv xa lawv cov nom tswv, President Donald Trump tau xa cov nom tswv hauv qab yawg mus rau teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine tib lub sij hawm no xwb, xa cov nom tswv mus rau ob lub teb chaws no, ces rov qab coj mus xab nawm dua rau ob tug nom no uas yog President Zelensky thiab President Putin ntawm teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine no, rov qab coj mus nrog ob yawg tham dua. Ces yog hais tias ob yawg no tham sib haum lawm, nom tswv ntawm teb chaws Ukraine thiab nom tswv ntawm Lav Xias no nkawd uas tso xov los rau yawg cov nom tswv los hais tias pom zoo lawm, yuav sib haum tiag tiag lawm no ces yawg mam li ntsib kiag xwb no. Ces yawg mam ntsib kiag ob tug nom ntawm no ces lawv mam sib tham ces yawg ntseeg hais tias kev thaj yeeb yuav tshwm sim sai sai ntag no, yawg hais ntawm no mas yawg hais li ntawd na. Ces yawg vam thiab cia siab hais tias kev tsov kev rog ntawm Lav Xias thiab Ukraine no yuav xaus sai sai li qhov uas xaus tau no. Ces tam sim no ces lawv tseem sib tham qhov no, tseem tsis tau muaj update tshiab, tam sim no tseem sib tham nyob rau qhov no xwb. Vim rau qhov hais tias nws muaj qee qhov nyob hauv no no ces nyob hauv lawv tsab phem kas uas lawv tham los xaus kev tsov kev rog rau Lav Xias thiab Ukraine uas tawm ntawm teb chaws Amelikas no ua tus tawm tuaj no no ces muaj qee qhov nyob rau hauv nom tswv ntawm teb chaws Ukraine no txais yuav tsis tau. Yog yuav muab hais ces zoo li uas nws zoo rau Lav Xias ntau dhau lawm xwb, tshuav Ukraine li tsis tshua haum Ukraine no ces Ukraine ho xab nawm tuaj no xav los Ukraine ho xab nawm tuaj no ces Lav Xias ho tias ua li no tsis tau no ces nom tswv ntawm teb chaws Amelikas lawv tseem muab sib kho sib kho ces yawg mas rov qab xa yawg cov nom rov qab mus pw xam, mus sib tham dua ib lwm ntxiv rau Ukraine thiab Lav Xias tso mam li coj los rau yawg President Donald Trump tham qhia yawg tias haum tsis haum no ces lawv mam sib xwb xam mus ntxiv lawm yav tom ntej. Ces cia peb saib mus saib tom ntej no nws ho lawv sib tham haum thiab tsis haum zoo li cas no ces muaj qhov tshiab uas tseem ceeb no ces kuv mam muab coj los update rau peb sawv daws mloog kom peb tau nkag siab na.